A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh. Doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Mienh muoz-doic, yie se Jiem En orqc, aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv caux mbuo lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yaac benx lingh wuonh nyei hnaangx. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo oix hlo faaux yiem sienx fim fai lingh wuonh nyei jauv, mbuo cingx daaih oix zuqc longc Ging-Sou nyei waac ceix mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyanc hnaangx se weic ceix mbuo nyei sin zaangc hlo faaux. Mv baac nyanc hnaangx nyei jauv maiv haih ceix duqv mbuo nyei lingh wuonh. Se gorngv mbuo oix ceix mbuo nyei lingh wuonh, se oix zuqc nyanc lingh wuonh nyei hnaangx. Weic naaiv Ging-Sou se benx lingh wuonh nyei hnaangx. Haaix dauh dongh ndorm zinh nziouv hmuangx nyanc lingh wuonh nyei hnaangx nor, wuov dauh nyei ziangh maengc yaac za'gengh hlo faaux. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, yaac ceix fuqv mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Maiv gunv ih jaax hnoi maaih baengc nyei jauv, haah baengc nyei jauv hoic jienv orqc, maaih camv norm deic-bung mienh muoz-doic oix zuqc buangh siouc kouv nyei jauv, mbuo nyei maengc yaac zuqc tiuv camv nyungc. Gong nyei jauv yaac maiv fungc mbienc hnangv yietc gau jiex daaih. Mingh haaix bieqc cuotv yaac maaih baengc nqaeqv jienv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh ganh oix ziux goux jienv mbuo. Se gorngv Tin-Hungh maiv a'hneiv, maiv maaih haaix nyungc haih cuotv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh bun mbuo oix zuqc buangh haaix nyungc, yie yaac sienx gorngv Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih qaqv haih jiex duqv mingh hnangv Ging-Sou orn hnyouv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc dongh mbuo zuqc seix jiex ndaangc mbuo nyei qaqv. Zuqc seix nyei ziangh hoc Tin-Hungh yaac bun mbuo maaih jauv haih seix duqv cuotv. Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 13 yiemc. Ih hnoi mbuo aengx fih hnangv nyei nzuonx daaih borqv jienv Da'yietv Ko^lin^to hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo daaih taux Da'yietv Ko^lin^to da'4 zaang da'1 mingh taux da'5 yiemc. Ih hnoi yie oix gorngv nyei hoc-dauh se gorngv taux Giduc nyei bou fai Giduc nyei gong-zoh. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc bou, zeiz nyei fai mienh muoz-doic aac? Dauh baav bou se buangv hnyouv nyei zoux ninh nyei buonc fai zoux ninh nyei gong weic zuqc maaih Ziouv longx, ninh bou ziouc a'hneiv oix zoux gong. Mv baac maaih dauh baav bou maiv oix zoux gong weic zuqc buangh zuqc Ziouv hnyouv maiv longx. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei bou, dongh Tin-Hungh maaiz mbuo jaaix haic. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc hiuv duqv gorngv, bou oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun Ziouv fai zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu hnangv haaix nor haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Baulo nyei nyungc zeiv bun mbuo duqv bieqc hnyouv gorngv taux bou nyei jauv. Yiem Da'yietv Ko^lin^to da'4 zaang da'1 yiemc mingh taux, zien-zien mingh taux 21 yiemc, mv baac weic zuqc ninh ndau wuov ndaauv haic. Naaiv se gorngv mbuo nyei ziangh hoc 20 buon taux 30 buon mbuo maiv haih gorngv duqv nzengc. Cingx daaih yie oix bun nqoi zoux daaih gorngv i buo nzunc. Liuz nor ih hnoi mbuo oix gorngv nyei se yiem da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc hnangv. Mienh muoz-doic, bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo zorqv daaih caux jienv koi, liuz caux jienv doqc orqc. Yiem Da'yietv Ko^lin^to da'feix zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc oc. Ging-Sou gorngv, Hnangv naaic, meih mbuo horpc zuqc funx yie mbuo zoux Giduc nyei bou, yaac duqv ziux goux Tin-Hungh gem jienv nyei zien leiz. Zoux naaiv nyungc bou gauh longc jienv jiex se oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Weic yie nor, meih mbuo fai haaix dauh longc haaix nyungc baamh mienh nyei leiz siemv yie, yie funx se faix-fiuv nyei sic. Liemh yie ganh yaac maiv siemv yie ganh aqv. Ei yie ganh nyei hnyouv haiz yie maiv maaih dorngc nyei dorngx. Mv baac naaiv maiv zeiz bun cing yie maiv dorngc. Kungx Ziouv ganh haih dingc yie dorngc fai maiv dorngc. Hnangv naaic, siemv nyei ziangh hoc maiv gaengh taux, maiv dungx dingc haaix dauh nyei zuiz. Oix zuqc zuov Ziouv aengx daaih wuov zanc, ninh cingx daaih siemv dingc. Ninh oix zorqv bingx jienv yiem hmuangx gu'nyuoz nyei sic cuotv daaih yiem njang. Mienh yiem hnyouv hnamv nyei sic ninh yaac oix bun cuotv nzengc daaih. Taux wuov zanc ei Tin-Hungh buatc gorqv-mienh puix duqv ceng, Tin-Hungh ziouc ceng aqv. Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac orqc. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx njaaux yie mbuo, yaac porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou. Yie mbuo ganh baamh mienh yiem naaiv zuov jienv meih njaaux yie mbuo oc. Tov meih gunv jienv yie zunh Ziouv nyei kuv fienx, longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac gorngv cuotv yiem naaiv dienx taaih, bun joux-joux waac bun Ziouv gunv jienv yaac dorh. Ziouv ganh longc weic gorngv cuotv daaih haih ceix duqv mienh muoz-doic nyei hnyouv. Haaix joux dongh gorngv daaih maiv doix Ging-Sou nyei waac, maiv zeiz yiem Ziouv Tin-Hungh daaih nor, Ziouv aac, tov meih dangv jienv mv dungx bun gorngv cuotv, weic zuqc ninh maiv haih ceix duqv mienh muoz-doic nyei hnyouv, maiv haih ceix duqv mienh muoz nyei lingh wuonh haih hlo faaux yiem sienx fim. Tov Ziouv ganh nqaeqv yaac dangv jienv. Mv baac se gorngv haaix joux waac dongh Singx Lingh ganh dongz yie nyei nzuih, oix bun gorngv cuotv liuz haih ceix mienh nyei sienx fim, bun muangx nyei mienh za'gengh haih duqv zorc ninh mbuo nyei hnyouv, zorc lingh wuonh, doix jienv Ging-Sou nyei waac nor, Ziouv aac, tov meih gunv jienv longc bangc meih nyei hatc maaz, bangc Ging-Sou nyei waac nyei qaqv, tengx zorc dauh dauh mienh nyei hnyouv, bun Ziouv nyei zien leiz hnangv nzuqc ndaauv bieqc taux dauh dauh mienh nyei ziangh maengc, zorc dongh qiemx zuqc zorc nyei dorngx, yaac bieqc daaih orn mienh muoz-doic nyei hnyouv, dongh qiemx zuqc orn hnyouv nyei mienh muoz-doic. Ziouv aac, yie ganh kaux bangc meih oc. Bun Ziouv ganh duqv zipv njang-laangc longc yie nyei nzuih, longc yie nyei ziangh maengc weic taaih meih. Bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Yiem naaiv laengz zingh meih hnangv naaiv jouh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo doqc liuz nyei Ging-Sou nyei waac yiem Da'yietv Ko^lin^to da'feix zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc. Yie oix gorngv nyei hoc-dauh se Giduc nyei bou fai zoux Giduc nyei gong-zoh se hnangv haaix nor. Ziux jienv naaiv yiemc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei bou, Giduc nyei bou, Giduc nyei gong-zoh, da'yietv oix ziux goux Tin-Hungh gem jienv nyei zien leiz. Da'yietv Ko^lin^to da'feix zaang da'yietv yiemc gorngv, Hnangv naaic, meih mbuo horpc zuqc funx yie mbuo zoux Giduc nyei bou, yaac duqv ziux goux Tin-Hungh gem jienv nyei zien leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo ganh mbuox Giduc mienh yiem Ko^lin^to funx ninh mbuo se benx dongh Tin-Hungh nyei bou. Ninh mbuo se zoux Giduc nyei bou. Weic naaiv ninh mbuo daaih taux Ko^lin^to weic zunh kuv fienx, weic bun mienh sienx Yesu, weic dorh mienh daaih gapv zunv zoux leiz-baaix zaangc Tin-Hungh. Ko^lin^to jiu-baang oix zuqc funx ninh mbuo se zoux Tin-Hungh nyei bou fai Giduc nyei bou. Weic naaiv Giduc nyei bou se dongh ziux goux Tin-Hungh gem jienv nyei zien leiz. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih mbuo duqv hoqc hiuv taux gem jienv nyei zien leiz se haaix nyungc. Gem jienv nyei zien leiz weic Yiutai Mienh nor, se dongh bun Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic bun zuangx lungh ndiev mienh, maiv daan Yiutai ganh hnangv, caux ganh fingx mienh dongh heuc Janx duqv nzuonx daaih gapv jienv benx jiu-baang, benx Tin-Hungh nyei kuv mienh fai Giduc nyei mienh, weic mingh caux Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh. Naaiv deix jauv dongh loz-hnoi gem jienv nyei weic Yiutai Mienh maiv mengh baeqc taux naaiv norm dorngx fai maiv mengh baeqc taux jiu-baang nyei eix leiz. Mv baac yiem Siang-Ngaengc Waac nyei ziangh hoc, Baulo zunh kuv fienx nyei ziangh hoc se duqv taan cuotv, weic zuqc ninh mbuo duqv porv mengh taux naaiv deix zien leiz dongh gem jienv yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc nuqv jienv daaih taux Ziouv Yesu ih zanc bun lungh ndiev mienh kaux bangc Yesu duqv njoux. Naaiv se dongh Tin-Hungh gem jienv nyei zien leiz. Naaiv se kuv fienx. Naaiv se gorngv taux duqv njoux nyei jauv, se gorngv taux jiu-baang, dongh mbuo maiv daan Yiutai Mienh hnangv, dongh Tin-Hungh hnamv nyei se lungh ndiev mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Baulo cingx daaih njaaux fai porv mengh taux naaiv norm dorngx bun Yiutai Mienh lengc jeiv yiem Ko^lin^to nyei Yiutai Mienh mengh baeqc gorngv, ih jaax hnoi ih zanc jiu-baang dongh yiem Ko^lin^to naaiv, maiv dungx maaih fiuv-nzaeng, maiv dungx bun nqoi benx Janx fai Yiutai Mienh. Maiv gunv benx ganh fingx mienh, mv baac ninh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu liuz, ninh mbuo bieqc daaih naaiv jiu-baang, meih mbuo oix zuqc a'hneiv zipv ninh mbuo. Maiv zuqc laanh ninh mbuo. Maiv gunv ninh mv zeiz Yiutai Mienh, benx Yiutai nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv zipv ninh mbuo, weic zuqc maiv daan Yiutai fai Janx, lomh nzoih se benx Giduc Mienh fai goiv hnyouv sienx Yesu nyei mienh. Naaiv se dongh Tin-Hungh nyei za'eix, dongh Ziouv gem jienv ih zanc duqv biux mengh bun lungh ndiev mienh kaux bangc Ziouv Yesu weic duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Bun mbuo nzuonx mingh mangc Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang da'juov mingh taux da'ziepc yiemc hnangv nor gorngv, Mv baac hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, M'zing maiv buatc jiex, m'normh maiv haiz jiex, maiv maaih haaix dauh hnamv duqv taux nyei sic Tin-Hungh liuc leiz ziangx. Mienh hnamv maiv zaaic, mv baac Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun hnamv ninh wuov deix mienh. Da'ziepc wuov yiemc gorngv, Mv baac maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic, Tin-Hungh longc Singx Lingh bun mbuo hiuv, weic zuqc Singx Lingh zaah toux nyungc-nyungc liemh Tin-Hungh ndo jiex nyei za'eix yaac zaah duqv toux. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei Singx Lingh haih bun mbuo mengh baeqc taux Ziouv gem jienv nyei zien leiz, haih mengh baeqc taux jiu-baang nyei jauv, haih mengh baeqc taux duqv njoux nyei jauv, haih mengh baeqc taux Singx Lingh nyei gong dongh gem jienv ih zanc duqv biux mengh cuotv bun lungh ndiev mienh, dongh goiv hnyouv sienx Yesu nyei mienh duqv zipv yietc liuz nyei ziangh maengc, maaih Singx Lingh yiem jienv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Jiex daaih mbuo mangc taux gorngv taux nduov mbuo zoux Tin-Hungh nyei singx dinc, dongh Singx Lingh caux yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Naaiv deix jauv se loz-hnoi mienh maiv mengh baeqc. Tin-Hungh hnangv haaix nor haih yiem mienh nyei maengc? Tin-Hungh dongh cing-nzengc hnangv haaix nor haih yiem mbuo baamh mienh nyei sin zaangc, fai yiem baamh mienh nyei ziangh maengc? Naaiv mienh maiv bieqc hnyouv, mienh longc mienh nyei congx-mengh, longc mienh hnamv nyei jauv hnamv maiv zaaic naaiv deix jauv. Mv baac se gorngv Singx Lingh zoux gong yiem mienh nyei maengc, Singx Lingh bun mbuo bieqc hnyouv duqv, haih sienx duqv, haih bieqc hnyouv, haih mengh baeqc, yaac haih hiuv duqv gorngv zien nyei hnangv naaic. Naaiv se benx Singx Lingh nyei gong. Mienh muoz-doic, Ging-Sou nyei waac mbuo sienx ei jienv naaiv Ging-Sou nyei waac duqv, naaic se benx Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Se gorngv Singx Lingh maiv zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo maiv mengh baeqc, maiv haih sienx duqv Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc mbuo funx mbuo ganh maaih cong-mengh gaux maiv qiemx zuqc sienx Yesu nyei waac. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac maiv maaih jaax-zinh ei dongh mv sienx nyei mienh bieqc hnyouv nyei jauv. Mv baac dongh weic duqv njoux nyei mienh, Tin-Hungh zoux gong nyei mienh, naaic se benx zien leiz dongh gem jienv baac Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun mbuo mengh baeqc, haih bieqc hnyouv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, Giduc nyei bou oix zuqc ziux goux Tin-Hungh gem jienv nyei zien leiz. Oix zuqc nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz, goux wuonv Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei zien leiz. Maiv gunv mingh taux haaix, oix zuqc taan Ziouv nyei zien leiz. Liuz Tin-Hungh nyei bou se oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Mienh muoz-doic aac, Da'yietv Ko^lin^to da'feix zaang da'nyeic yiemc gorngv, zoux naaiv nyungc bou gauh longc jienv jiex se oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Zoux naaiv nyungc bou, haaix nyungc bou? Se zoux Giduc nyei bou. Mienh muoz-doic, Yiem baamh gen maaih ziex nyungc bou, zoux ziex nyungc bou. Mv baac Ging-Sou yiem naaiv ih hnoi mbuo gorngv taux nyei se zoux Giduc nyei bou. Zoux ganh nyungc bou, hnangv haaix nor zoux yaac duqv fai ndau wuov maiv fih hnangv. Mv baac dongh Baulo sai-diex gorngv taux fai mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou fai Giduc nyei bou, yietc nyungc dongh mbuo oix zuqc maaih se ziepc zuoqv nyei zoux. Baulo gorngv ninh ziepc zuoqv nyei zoux, maiv gunv zuqc mienh siemv ninh, gorngv ninh, daanh ninh, nqemh ninh nyei jauv, ninh nyei gong, mv baac ninh hiuv duqv gorngv ninh duqv ziepc zuoqv yiem ninh ganh nyei nza'hmien caux Tin-Hungh. Weic naaiv ninh fu-sux Tin-Hungh yiem gorn daaih taux ih zanc. Maaih mienh gorngv ninh la'guaih daaih, daaih liuz mingh mv maaih hnyouv hnamv taux jiu-baang, ih zanc mv daaih liuc leiz jiu-baang, guangc jienv jiu-baang mingh mi'aqv. Hnangv jangx dorh mienh sienx liuz guangc jienv mingh mi'aqv, maiv qangx daaih. Naaiv se maaih jaav nyei waac daaih hoic jiu-baang. Se gorngv mbuo mangc jienv mingh, mbuo hoqc hiuv naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo buatc maaih jaav nyei zien leiz bieqc daaih hoic jiu-baang, nduov jiu-baang nyei mienh bieqc hnyouv dorngc Baulo zoux nyei jauv. Funx gorngv Baulo se maiv zeiz zien gong-zoh, fai Baulo zoux nyei jauv se maiv lamh longc, dingc Baulo zoux nyei jauv, siemv ninh zoux nyei jauv. Hnangv nyei mienh muoz-doic, mv baac Baulo funx ninh se zoux Giduc nyei bou, ninh maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei zoux. Maiv gunv maaih mienh siemv, maaih mienh dingc, maaih mienh laanh ninh zoux nyei jauv, mv baac ninh hiuv duqv gorngv ninh ziepc zuoqv zoux bun Tin-Hungh hnangv haaix. Mienh muoz-doic, yiem naaiv baamh gen, zien nyei, mv zeiz dauh dauh buatc caux dongh mbuo zoux nyei jauv. Se gorngv mbuo za'gengh oix ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, nzunc baav mbuo nyei doic dongh maiv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo haih gorngv meih, haih hemx meih, haih laanh meih. Fai dongh sienx liuz Yesu nyei mienh yaac fih hnangv, maiv gunv jiu-baang doic gu'nyuoz. Se gorngv ninh mbuo maiv mengh baeqc dongh meih zoux nyei jauv, ninh mbuo haih maaih waac naaic, haih maaih waac cai, maiv mengh baeqc yaac fih hnangv. Mv baac mbuo ganh nyei nza'hmien buonc oix zuqc hiuv duqv gorngv bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc nyei fai. Mbuo zoux nyei jauv zoux daaih weic ceix jiu-baang fai ceix mienh nyei fai. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv ih hnoi meih se benx dongh Tin-Hungh nyei bou, fu-sux Tin-Hungh buangv ziangh hoc, maiv gunv yiem jiu-baang fai yiem haaix norm gong, bun meih ziepc zuoqv nyei zoux, mienh muoz-doic. Ziepc zuoqv nyei zoux yiem meih jiez gorn zoux taux setv mueiz. Mbuo ziepc zuoqv nyei zoux, maiv gunv zuqc mienh siemv, zuqc mienh gorngv, mienh maiv bieqc hnyouv meih zoux nyei gong. Meih tov Tin-Hungh tengx, bun meih maiv haaix nor suei. Liuz mbuo ziepc zuoqv nyei zaah mangc, samx mangc mbuo zoux nyei jauv, zoux mbuo nyei sic. Se gorngv mbuo zoux nyei maiv dorngc Ging-Sou nyei waac, haih bun mienh mv bieqc hnyouv, benx mingh duqv. Mv baac se gorngv mbuo zoux mv dorngc Tin-Hungh nyei waac, mbuo gunv jorm hnyouv nyei zoux jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo zoux daaih dorngc Tin-Hungh nyei waac, maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, hnangv naaic mbuo horpc zuqc zaah mangc liuz goiv. Weic zuqc mbuo zoux Giduc nyei bou, mbuo oix zoux bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Mbuo oix ziux goux Tin-Hungh gem jienv nyei zien leiz. Mbuo maiv haih zoux bun mienh a'hneiv mv baac guangc Ziouv nyei zien leiz. Maaih ziex dorh mienh zoux bun baamh mienh a'hneiv mbuo zoux nyei jauv liuz, zorqv zien leiz guangc jienv maiv longc. Zoux weic bun mienh a'hneiv mv baac zien leiz leih go, hnangv naaic yaac longc maiv duqv, hnamv nyei mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, fai mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo oix zuqc mangc dingc Tin-Hungh nyei gong zoux, fai mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zoux bun Tin-Hungh a'hneiv gauh longc jienv. Maiv gunv mienh maiv a'hneiv meih zoux nyei jauv, mv baac se gorngv meih buatc naaic se zoux daaih bun Tin-Hungh a'hneiv, fai Tin-Hungh yaac bun meih hiuv duqv gorngv meih maiv maaih waac gox meih ganh, naaiv se longc jienv haic. Weic haaix diuc? Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei yiem da'faam mingh taux da'hmz. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen oix zuqc yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh ganh oix siemv dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Liuz Tin-Hungh oix ceng fai oix dingc zuiz se benx Tin-Hungh nyei buonc, Tin-Hungh nyei gong. Yiem da'faam yiemc, da'yietv Ko^lin^to da'feix zaang da'faam mingh taux da'hmz gorngv, Weic yie nor, meih mbuo fai haaix dauh longc haaix nyungc baamh mienh nyei leiz siemv yie, Yie funx se faix-fiuv nyei sic liemh yie ganh yaac maiv siemv yie ganh aqv. Da'feix, ei yie ganh nyei hnyouv haiz, yie maiv maaih dorngc nyei dorngx, mv baac naaiv maiv zeiz bun ceng yie maiv dorngc. Kungx Ziouv ganh haih dingc yie dorngc fai maiv dorngc. Hnangv naaic, siemv nyei ziangh hoc maiv gaengh taux, maiv dungx dingc haaix dauh nyei zuiz. Oix zuqc zuov Ziouv aengx daaih wuov zanc, ninh cingx daaih siemv dingc. Mienh muoz-doic, ninh oix zorqv bingx jienv yiem hmuangx gu'nyuoz nyei sic cuotv daaih yiem njang. Mienh yiem hnyouv hnamv nyei sic ninh yaac oix bun cuotv nzengc daaih. Taux wuov zanc ei Tin-Hungh buatc ganh mienh puix duqv ceng Tin-Hungh ziouc hnangv haaix nor ceng aqv. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh ganh oix ceng fai oix siemv se yiem Tin-Hungh. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou fai zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, mouz laanh mienh oix zuqc souv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien taux Ziouv nyei ziangh hoc dongh Ziouv daaih. Tin-Hungh ganh oix siemv dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Tin-Hungh ganh oix siemv dauh dauh mienh zoux nyei gong, zorqv dongh bingx jienv yiem hmuangx gu'nyuoz nyei sic cuotv daaih, yaac yiem hnyouv hnamv nyei jauv fih hnangv nyei biux mengh cuotv daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, doqc liuz naaiv za'gengh buatc kangv gamh nziex haic nyei. Mbuo mouz laanh mienh maiv haih souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, dongh Ziouv siemv nyei ziangh hoc mbuo dauh dauh oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc, weic zuqc mbuo bingx jienv zoux nyei zuiz camv haic buangv nzengc. Weic zuqc mbuo yiem hnyouv hnamv nyei jauv ziex nzunc mbuo leih go Tin-Hungh hnamv waaic nyei jauv camv haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv maiv maaih haaix dauh haih souv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien haih bungx waac-maux, weic zuqc mbuo ganh se zuiz-mienh. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, mbuo cingx daaih qiemx zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, mbuo cingx daaih qiemx zuqc kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv, bangc Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, dongh ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, weic longc kaux Yesu nyei ziangh maengc, weic beu jienv mbuo nyei maengc, weic ziux goux jienv mbuo, dorh mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien bun Tin-Hungh siemv. Liuz Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz njiec Yesu nyei ziangh maengc, njiec Yesu tengx mbuo ndaam. Weic naaiv mbuo cingx haih duqv njoux, mbuo cingx daaih haih duqv bungx nqoi, mbuo cingx daaih haih duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maiv longc Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv longc Ziouv Yesu tengx meih fiqv meih nyei zuiz, tengx zipv dongh Tin-Hungh dingc nyei zuiz nor, mbuo mouz laanh mienh maiv maaih haaix dauh haih duqv faaux tin-dorngh. Weic zuqc mbuo bingx jienv zoux yiem naaiv baamh gen, ih jaax hnoi bingx jienv zoux nyei jauv camv haic, buangv nzengc lungh ndiev. Weic naaiv mienh muoz-doic, se gorngv mbuo ih hnoi sienx liuz Yesu, mbuo zuqc faix fim, oix zuqc tov Tin-Hungh tengx bun mbuo bieqc hnyouv gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen haih bingx duqv mienh, mv baac Tin-Hungh haih buatc hiuv nzengc yiem naaiv baamh gen nyei nyungc. Meih yiem hnyouv hnamv nyei jauv Tin-Hungh yaac hiuv. Ih jangx zuqc dongh Yesu nyei sai-gorx hnamv nyei jauv yiem hnyouv, hnamv haaix dauh oix zoux hlo, Tin-Hungh fai Yesu dungv hiuv duqv ninh mbuo hnamv nyei jauv. Mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo gapv mienh oix zuqc souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei wuov korv-lienh. Mbuo cingx daaih haih souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, cingx daaih maiv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo zoux nyei zuiz, mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorngh. Hnangv naaic, haaix dauh haih souv duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien? Weic naaiv cingx daaih hnoi jiex hnoi, ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo nyie daaih nyei ziangh hoc, mbuo zuqc daaih kaux Tin-Hungh. Fai ndaangc mbuo bueix m'njormh nyei ziangh hoc, mbuo zuqc zaah mangc mbuo nyei hnyouv daux gaux nyiemc zuiz, maaih haaix nyungc zuiz dongh mbuo zoux dorngc fai gorngv dorngc, bieqc hnyouv dorngc, maaih haaix nyungc dongh mbuo leih go Tin-Hungh nyei zien leiz, tov korv-lienh guangc nqoi naaic deix zuiz, nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc, mbuo hnamv nyei jauv, oix bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux, hnoi-hnoi muonz-muonz hnangv naaiv zoux, yiem mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen kaux bangc Yesu nyei nziaamv, Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo. Taux Ziouv daaih siemv zuiz nyei hnoi, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh. Mienh muoz-doic aac, maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh siemv nyei hnoi. Mv baac mbuo mv zuqc siemv se mbuo kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv. Maaih haaix dauh mienh muoz dongh maiv gaengh goiv hnyouv sienx Yesu maaih nyei fai? Se gorngv ih hnoi meih benx daauh nzunc fai meih muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, se gorngv meih maiv goiv hnyouv sienx Yesu, taux Yesu siemv nyei hnoi meih oix zuqc ndaam-dorng meih zoux nyei zuiz. Meih hnamv daaih meih haih duqv faaux tin-dorngh nyei fai? Tin-dorngh se cing-nzengc nyei dorngx. Zuiz maiv haih bieqc mingh yiem wuov. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih zuiz, maiv haaix dauh zuiz-mienh haih bieqc tin-dorngh duqv. Bun cing se gorngv mbuo maaih zuiz, maiv duqv Tin-Hungh guangc zuiz nor, mbuo maiv haih duqv bieqc tin-dorngh. Cingx daaih mbuo zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh guangc mbuo nyei zuiz, nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh ih hnoi ndaangc mbuo jiex seix nyei ziangh hoc. Mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh guangc nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo yaac zuqc sienx dingc gorngv se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz liuz, Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv nyei guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv yaac longc jienv haic bun mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo nyiemc liuz mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv nyei guangc mbuo nyei zuiz yaac fioux mbuo cing-nzengc daaih. Naaiv yiem Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ziepc zuoqv guangc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo cingx daaih haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, cingx daaih duqv caux Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maaih haaix dauh nyei fai dongh oix goiv hnyouv nzuonx sienx Yesu, guangc zuiz, zipv Yesu benx Njoux Ziouv? Maaih nor, gunv caux yie daux gaux oc. Maaih haaix dauh dongh ih hnoi muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, benx daauh nzunc dongh maiv gaengh sienx Yesu, oix zipv Yesu benx Njoux Ziouv nor, caux jienv yie daux gaux. Mv baac dongh sienx liuz Yesu nyei mienh, mv baac leih go Tin-Hungh, mv duqv gan zien leiz, meih ganh yiem hnyouv daux gaux nyiemc meih nyei zuiz bun Tin-Hungh, liuz aengx dingc hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, ih hnoi yie muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, Ging-Sou nyei waac, bun yie duqv hiuv taux maaih hnoi yie zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien siemv zuiz, dongh yie zoux nyei yietc zungv, maiv gunv gem jienv nyei jauv fai yiem hnyouv hnamv nyei jauv, maiv maaih haaix nyungc bingx duqv Ziouv mbueiz. Weic naaiv yie hiuv duqv gorngv taux naaiv norm ziangh hoc nor, yie za'gengh maiv haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv yie cingx daaih ih hnoi tov nyiemc yie nyei zuiz, dongh yie zoux jiex daaih nyei caux yie hnamv dorngc nyei jauv, bun Ziouv Yesu tengx yie ndaam kaux bangc Yesu nyei nziaamv yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv daaih, nzaaux nzengc yie nyei zuiz oc. Ih hnoi yie koi yie nyei hnyouv zipv meih bieqc daaih benx yie nyei Njoux Ziouv, nzaaux nzengc yie nyei zuiz. Ziouv aah! Tov meih korv-lienh yie, guangc yie zoux nyei yietc zungv zuiz. Yie zipv meih bieqc daaih benx yie nyei Njoux Ziouv. Laengz zingh meih dongh hnamv yie baamh mienh, dongh benx zuiz-mienh. Ei meih laengz nyei waac, haaix dauh nyiemc zuiz, meih ziepc zuoqv nyei oix saax nzengc wuov dauh mienh nyei zuiz. Ih hnoi laengz zingh meih guangc yie nyei zuiz, bun yie benx meih nyei naamh nyouz. Ziouv aah! Yie laengz zingh meih. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh hnamv yie, korv-lienh yie, yaac bun qangx yie duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih. Hnangv naaiv daux gaux laengz zingh dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv buangh doic norm-norm leiz-baaix hmz. Tov Ziouv caux jienv dongh yiem ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei orqc. Aengx buangh jiex Shalom oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.